Били күнүгэр өссө биир үөрүүлээх түгэн Кэбээйи улууһун Батамайыгар буолла. Манна биир бастакынан саҥа оскуола саада үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Наша школа такая большая и красивая. Спасибо тем, кто построил нашу новую школу. Махтал баһыыба тылларын анаабыт Уруйдаана Чемезова бүгүн оскуола боруогун атыллаан хаһааҥҥытааҕар даҕаны долгуйар уонна үөрэр. Уол оруннаах, кыракый кыысчаан саҥа оскуола саадка билиини сомсуоҕа. Ол курдук бүгүн Кэбээйи Батамайыгар оҕо тэрилтэтин саҥа дьиэтэ арыллан үөрүү үтүмэнэ. Кэрэ бэлиэ түгэнинэн үөрэнээччилэри, олохтоохтору правительство председателэ Галина Данчикова истинник эҕэрдэлээтэ. Мы сегодня открываем одну из 15 построенных школ в Республике Саха-Якутия. И чем знаменательно и примечательно, что эта школа сегодня является школом-садом. И что сегодня в вашем селе полностью будут охвачены все ребятишки дошкольным образованием. Бэлиэтиир буоллахха, саҥа оскуола саад үс сыллааҕыта олуга охсуллан үлэни монтажник тэрилтэ сүрүннээн түмүктээтэ. Бырайыак быһыытынан оскуолаҕа түөрдэн оҕо үөрэнэр, онтон уһуйааҥҥа 15 кырачаан сылдьар. Тутуу уурбут-туппут курдук тупсаҕай оҥоһуулаах, киэҥ-куоҥ кылаастар, көрүдүөрдэр, кырачаан киһи дьарыктанарыгар саалалар, быһатын оҕо аймах үөрэнэригэр уонна сылдьарыгар табыгастаах условия олохтоммут. Маннык кыра бөһүөлэккэ 200, 300 нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккэ маннык инвест программанан тутуллан эрэригэр биһи олус диэн үөрэбит. Нэһилиэнньэ үөрэр, биһиги үөрэбит, коллектив, оҕолор. Уонна мин хаамай махтанарым, махтанарым диэн бэйэм нэһилиэкпэр, коллективпар бииргэ бу илии тутуһаммыт, биир буоламмыт, сомоҕолоһоммут бу оскуоланы киллэрэн эрэрбиттэн үөрэбит. Кэбээйи Батамайын инники олоҕор бүгүҥҥү күн дьоһун суолталанна. Чахчыта да саҥа тутуу нэһилиэк сайдыытын бигэ тирэҕэ, онтон ол барыта ыччакка туһуланар. Екатерина Осова, Нария Иванова, Александр Тарасов, Саха телевидениетэ, Кэбээйи, Дьокуускай.